Maybe we wan first chop this girl before we chop am o. Hey, e no go work. E no go work. Comot that thing for your mind. If EP chop that girl, that girl no go get CU. Ah, you dey win a major CU. You no go get audio. Yeah, babe, you're right. But you know, in this movie industry, the major problem we are facing are those producers and directors, whereby they are always asking for sex in exchange for roles or scripts. It's getting me crazy. You're going to sleep with me before I give you any role. Is my bag packed? Get me my bag. And if you cross that door, every time you be gumming your father like chewing gum. Don't you have a man in your life? Eh? Don't you have a man in your life? I mean, bring whom you want to get married to for I and your father to see. Ụmụaka. Like I'm still your elder sister, you don't talk to me. I am no longer your sister. No one matches your class. Oh, you always be carrying along with this pride and proud all around. Sis, but you keep watching porn videos. I did not brought a man to this house. I have slept with different producers, different directors. Is he executive producers? Even PM. I can't love a man. I have a man in my life, an invisible man. Chinua, ever since you came back from the UK after your studies, we've been besties. You were my chief bridesmaid. And I have been waiting for the day when you go tell me, say, na my boyfriend, even if na half man. Call him your boyfriend. I mean, how you go take manage this thing? These are some of the scripts, as I told you earlier. I am shooting back to back five different movies. Love, love, nice. These producers doing this nonsense. Producers and some directors doing this thing. Sleeping with upcoming actors before giving them role need to stop. This one wey una dey carry bag dey come, na from work or na market una dey come from? We from your village. Read my lips. Is that all leaders in the industry made it to the top by sleeping around. And it's not all that maintain the stardom. So stop it. You cannot say that. I just want to have you one more time, and then we can stop. Just try and understand. What stupid feelings? Do I look like your mate? Do I look like a chewing gum girl to you? There is this news in circulation of directors, producers, and production managers who are sleeping with the upcoming actresses before giving them roles. You quit acting. Yes, now focus on my fashion business. Why? Why will you quit now? Babe, you don't understand. The sexual harassment in the industry house now is getting too much. Wow. If not from the director, it's come from the producer. Baby, I have to quit though. So you better go in there, remove all this rubbish, dress like a girl and come out. I cannot continue like this. I'm a human being. If we actresses can say no to sex, who are they to force us into it? Nobody. Nobody. But you know what? This change of a thing must start from we actresses. Period. AGN need to just do something about this quick. They just need to fish out the bad ones. You say wetin? Hey, wetin? AGN now. They're not helping me. Let them fish out. Ekaete, Ekaete, why you dey, wetin happen? No be yesterday night wey I cook food for those girls. I put pepper, I put alligator pepper, I put Cameroon, still put red pepper inside. Ah! They come dey pure, they come dey purge reach this morning. They come talk say I wan kill them before their time. Ekaete, you go put Cameroon pepper, alligator pepper, red pepper inside one food. You go put small Togo pepper. Small toku pepper, just put am there, taste am before you give them. Oga no dey try. For what? Oga no dey do well. A whole me like this. Wey I fine like this. Wey go dey use me dey post for phone, she dey kill money. So we go dey get money. You fit come me. Oh, I go contest with you. Ekaete, politician no dey like this big thing, this full full thing. Like politician no dey like am. Oh, yeah. They want slim thing, slim. You too, this one too big for politician. You too. After this thing wey you do no good o. This thing wey you dey check now no good. It's too big. So I fat now. As I realize I fat now. I make it us you now. Ekaete, Nora, you fat. You know that me, I'm not a politician. You can give me the cow bed. Me, I can help you to keep the cow bed. Oh yes, that is my right. You're very stupid. You're foolish idiot. What is that your name? Talk well, talk well. Oh, yeah. Okay. Ekaire, Ekaire, huh? Ekaire. Who were you actually calling a short girl that looks like my Mami Water back there? With that your dwarf colleague, that short thing, that NFA. And you actually called me Mami Water. Short girl. No, can you imagine? No be so, no be so. Thing no dey talk direct, no be so. Na that time wey una tell me say make I cook food for una, una come dey curse me. So that was why you added Cameroon pepper, Ghana pepper, and even red pepper to our food. Wow. Wicked girl. Una like am? Hey, Ekaire, we not only like am, we love am. You know why? The thing help our stomach to arrange, package well, arrange our stomach. This one. Can you imagine? Fat Joe was an eyesore. I could not contain it when he took me for a dance, taking of alcohol and drink. Babe, this is an eyesore. That guy was a bundle of disappointment. Exactly. Imagine a fine young man like that. Look at the way he disappointed himself in front of his own girlfriend's party. I don't know what would be his condition with Susie, though we'll sort it out when we get to see. Okay, okay, no problem. We've been talking about this since morning. Since we came here, we've been talking about this. Let's do this. We just have to start planning about our project now. Then, you know, keep talking about the parties. Parties people. Yeah, Chioma is right, guys. I mean, this is our final year in school. And we need to start planning for our project, like preparing and. Baby girl, you're so fine, yeah. We make the boy, Easy beat. The cool, and me. They sing about you. You too fine, oh. Ah, guys, you scared me. Bless the one above you. So, like I was saying. What were you saying? You weren't saying anything. Oh my, Mara. Please, let's talk about him and, you know, keep discussing about our project. Like, you weren't saying anything. Bless the one above you. Oh, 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 oh. I said, are you? Baby girl, are you? Oh, I said, are you I choose? I'll place the one above you. Place the one above you. That man now wake up yesterday night now. Yes, yes. I cook for the man o. Man come check say pepper no real. Salt no real. Come dey check, dey check, dey check. Tell me say, no! Come on, come on, come out here. Damn. Oh yes, that is very good. Tell me say, the man come dey check, dey check. I just tire for the man. Come call it. I come hear the man say, I don't just understand why other girls would live without us. You know, and I just wonder why they would live without us. Don't worry, just ignore them. We'll hook up with them. And why they even love money and prefer money to their friends? Uh-uh. Who doesn't like money? My girl, now wow. Here. Look at them. Jobless gossips. They disgust me. Ew. They disgust me. ear don hear, my eye don see for this compound, I go update una. Make una relax, I go update una. I know the work wey those girls dey work for this compound. I know the work wey they dey work for this compound. Why you check now? She that one now. You better ask you, you no tell me. Okon, relax. Oga dey use those girls dey do runs girls for this compound. E dey give them to sugar daddy. Hey, agbayi no go go ngabasi. Ninja ma we put in trouble. Since Oga resort business don scatter, e no dey make money again. So Oga dey give those girls to politicians, to sugar daddy. Hey, agbayi no go go ngabasi. Close your mouth. Nzi, buy the rim meter is simple truth. This your man we put into trouble one day. Hey, relax, see. No get boss. I go give una full gist, make una relax. Oga parents, they don die. Oga parents don die. Na dem dey do the business before. Oh, yes. So as Oga continue the business, the business fall down. So Oga need money. Wetin he go do? He come dey use those girls dey do small small business to make money. Full gist, na be that. See, let me tell you something. I be run dey think this thing. No wonder. Every weekend, no those girls. Weekend, Friday, Friday. Do you know those two boys? Those two boys, God Peter and Square, God P Square. P Square. Do you remember one song they sing? Thank God it's Friday. Thank God it's Friday. Thank God it's Friday. But Oga no dey try. For what? Oga no dey do well. A who me like this? Wey I fine like this? We go dey use me dey post for politician dey give am money. So we go dey get money. You fit come me. Oh, I go contest with you. Politician no dey like this big thing, this full full thing. Like politician no dey like am. Oh, yeah. They want slim thing, slim. You too, this one too big for politician. You too. After this thing wey you do no good oh. This thing wey you dey check now no good. It's too big. So I fat now. As I realize I fat now. I make it us now. Ekaite, Nora, you fat. You know that me, I'm not a politician. You can give me the cow bed. Me, I can help you to keep the cow bed. Oh yes, I got my right. You're very stupid. You're foolish idiot. I go help you tell Oga. Stupid. I go help you. I go help you tell Oga. No, yes. You see, let me just tell you, I want to use the God of Akwa Ibom. The God of Akwa Ibom to beg you. And I use your God to beg you also. Please, you know that you are my close friend. And I will not allow to lose you. You see, please, if you tell Oga means that your work will run finish. Oh, yes. I beg you, no tell Oga. No tell Oga, I beg. You no wan do runs girl again? No, I no do again. I dey okay with this one wey I dey do. I no do. No. Yes, I think, but I beg. I beg. Make una just bring me like my brother Terry Yi. But I'm not Terry Yi, I'm Terry Okon. So let me just go to my duty post. See, this gist wey I dey give una, na correct gist. Ekaite, relax. I go connect. Ekaite. Come on, come on here. 5:30. 5:30. Pemere phone. Pemere phone. You better say you want chop a thing wey go kill you. Hey, come on. Mbagari, nothing there. It's not good. You see, let me tell you, he's looking for a politician. Me, I'm a politician now. You get it? She sure is so fine. Got no wishing she's mine. She make me wanna go down with her booty so round. She sure is so fine. Got no wishing she's mine. She make me wanna go down with her booty so round. With her little pretty lips, her sample hips, sweet like make me wanna kiss her lips. Like my last trip. Wait, wait, wait. What's the meaning of that? Meaning of what? Nothing in there. No, no, don't tell me you just seen Big Sis for the first time. Guy, don't just go there. Don't go there at all. I know I'm not the only human being with fanatical senses in there. I mean, you saw everything yourself. Kai, must you make it that obvious? Chinwe is our elder sister. She's And so? older than us. And so? And morally, it's not right. It's frantically not right. That's the truth. Right. See, yeah, listen, listen, eh? Because morally it's not right, so I can no longer express my innermost feelings because I'm hanging out with a few nuns and a holier than thou monk. Come on, man. Kai, see, the truth is that no matter how you frame yourself as a womanizer, you can't swim in this. Gee, spare me the bullshit. Spare me the bullshit, man. Ah. See, listen, listen. This girl we're talking about, she's becoming more and more intriguing each passing day. And trust me, man, I'm gonna get her pants down. Kai, what do you say? I'm gonna get her pants down. See, Kai, if you do that, if you do that, I'll cut my arm. You cut your hand? I swear, I'll cut my neck. Ha! See, remember what I did to Linda, right? All right. Forget Linda. Remember what I did to Linda? Chinwe is this kind of girl you can actually do with. Kai, forget it. See, Chinwe is not that kind of girl. Guy, enter motor, and I will show you the wonders of the 11th hours of death. I'll show you, man. Me. Boss, actually, I and the other girls have made arrangements. We're not carrying on with the plans tonight. Why? Yeah, you know, we've decided to carry it out tomorrow night. We're using personal terms. Okay, that's okay. Please, I don't want any trace. Of course not. That's nice. That's my girl. I say na you I choose. I go place no one above you. Listen, yo, you a woman of virtue. I do anything to protect you. Yeah, 'cause you're my treasure. You give me so much pleasure. You set my heart ablaze. Looking at your figure, you look so amazing. Like a rose in the spring. To me, you are everything. Listen, all these men wey dey eye you, wey dey pretend like say they want to wife you. Make you dey careful, they are just bluffing. They bring you gift, in return they want something. They always tell you, girl, na you. They always be like, baby girl, na you. Yo, don't be deceived by all the faking and loving, all the pranks that they are playing. They just pretending to cherish you. Baby girl, na you. I say na you I choose. Place no one above you. Place no one above you, girl, na you. Baby girl, na you. I choose. I go place no one above you, girl. Oh yeah, na you. Baby girl, na you. I say na you I choose. No one but you. I'll place no one above you. Place no one above you, girl, na you. Fine girl. Baby girl, na you. Na you, na you. I say na you I choose. Na you, na you. Thank you. Place no one above you, girl. Yeah. And for me? Place no one above you, girl. Yes, we do. Place no one above you, girl. What does Kathy got for me? Place no one above you, girl. I guess you forgot my designer dresses. I don't know if he told you. Kathy? Kathy? Why are you going like a tiger so early? There's not even a single dress that I brought in Mauritius in here. Where have they gone? Hello. Hello, sweetie. What's up? Yeah, Janet, did you hear the new resumption date? No, I haven't. What about you? No, and that's why I'm calling. Alright, let me check. I'll call you back later. Oh, are we no more going to Bobby's restaurant to meet Michael and the rest? Oh, there. I almost forgot. Okay, hey, you're such a darling. You know what? I'll be with you in next 10 minutes. I'll be with you. Alright. Alright then. Catch you later. different kurukere, different thing like say something wan happen. This compound no dey safe again. Wetin dey happen for this compound, Ekaete? I no know na. How I wan take know? Ekaete, you no know. And if na me, I go gist you, abi? If na me, I go gist you. See your face sef. Ekaete. Okay, okay. Oga and those girls wan kill Oga Careless. Take corner him money. Carry money! So because of money now, they wan kill herself. Because of money. Hey! Okay. Like how much be the money sef? Like how much? I hear say, I don't know, but I hear say money plenty sha. Like how much? Like, na dollars o. Dollars! Hey, this compound, this resource center. Dollar, you no go kill yourself finish. You no go, before you kill yourself, I go don go. You no go kill yourself finish. You craze. I dey craze. I dey craze. I dey craze. Because of money, you no go see. You wan tell me say short man like you, if dem give you the money, you no go take? I no go take. I no go take. I no dey take blood money. I no dey take blood money. I go comot for this resource center for now. No, Merit, that was a peak of moral dissonance. See, what on earth will make you not to respect yourself, even for once? So he fooled himself there. Like, can you imagine the way he was staring at her? Like, it was so obvious that even Chioma noticed it. Ah, he was just gazing at her. That's simply an expression of love, man. Love. I mean, love in its own expressive form. Can't you see? That's foolery. Lasciviousness. Abrasively displayed. You just fooled yourself there. See, Michael, it's, you know the way dogs do follow their trail. Like it's so common with men. No brain when that thing stands. Hey, see, hey, Merit. This is not all about all men here. It's all about me. I mean, all about Bruce. I love this babe, man. What babe? Chinwe. We all know that Chinwe is far older than us. And so? Your classmate's elder sister. See, Chinwe is not this girl that you play with within those October rushes. But she's a babe. She's a babe. I mean, she's a woman, right? I think your case is going towards mental aberration. See, I think you need physical attention, psychiatric attention. See, hey, hey, guys, listen. I'm sorry to disappoint you guys, but there's nothing wrong with me right now. The only problem I have now is love. I think I love this girl, okay? She really needs psychiatric attention. That problem, you want to fall in love? No, for real. Hello. Hey, what's up, guys? Hi, what's up? How you doing? Welcome. Thank you. Who is loving you here? Abeg o, our project has to come first before we begin plan any wedding for anybody. Don't mind Bruce. All right, all right. We were able to meet Professor Ramsey. He gave us some helpful side. And those are what we think out. Okay. Yes, my name is. So guys, here in page 4 contains the four typical reaction of biology and chemical in humans. So we have to, like, go through this. This is our area of concentration. That's true. We have to go through it, not, you know, the other way around. Girls, come. In 2 weeks, we are going to be out of here. Nobody's coming back, all right? The idiot is going to die in another 15 minutes, okay? Please, I want everybody to lay low. No noise, okay? In 2 weeks, we're coming back here, all right? Okay, everybody relax, relax, relax. Okay, relax. And expect your millions. Die! Nsi eat my food. Nsi red meat come for you. Amesiari duck meat. Amesiari okporoko. Amesiari everything woman affairs. And so you cannot cut into my compound and been telling me you are a CID. CID for what? Your boss? Inside. Lead the way. Oh, yes. I'm sorry. Please, can you hear me too? Move!